apokrifa chhar chhunzom na Ezra le khabu pahnih na thuma hruai Ezra le khabu pahnih na hi Judami le khabu ziak tu inemo Hebrai tong emo Aramaic tong emo a aziak khu honna bu ani bera Greek tong le lin ani a thuma hruai le thubel Christian te kut nu ni alang te chu bel ani a atirami le Greek tong le lin na te chu mu tur a om to lo athu ero chu latin tongin tu na hian da thatani athu soi poimo ber chu skaltiela Ezra anti tak ne na inla na pasari mu tir thu le thu harasa te tuarna thu te ti du da na te khovel to phun te ro rel na te le khovel thar thu azo na chan na te ani deuh ber achunga thu om thuma hruai inlar voi khatna inlar voi hni na inlar voi thumna inlar voi lina inlar voi ngana inlar voi rukna inlar voi sarina shillong na dang bung khatna zol nei Ezra buhni na Ezra chu Seraya fapa ani a apu zel te chu Azaria Hilkia Saluma Zadoka Ahituba Fineha Elia Amaria Azaria Merayotha Arna Uzia Boritha Abisua Finehasa Eliazara Leviachi ami eronate anni Israel pai anni kei Ezra hi Persia lal arte zerzero relain saltangin media ka oma kanena lalpa thu alo thlenga kami te nena kalla an sual phor sakro kachunga an sual zia an fa te hrilla annin an tu te hril chhong ro se an pu te ai po in an sual zoka mi thei hila pathian dang nena te anin thoya ai kuptaram boy ata anni chanchuak tu chu keima kanilowem ni chuti chung po in mi ti thin ura kazilna an poisalo tuna Ezra apoiti antirnan isam potrilla helching ka dan zom du lo heng mi te chian na tur an phu angei chu thleng turin dil ro siam thadrual anni to lo kei an chunga thatna vor thin tu hian engchen nge ka tuar zel theyang an mani awangin lal tam tak ka titloma Faro po amilian tele asipai rwal zong nen ka ti chia a an kong dal tu nam to phot chu ka ti borala tura le sidon mi te kho chaklama ka ti dar saka Israel mel ma zong ka ti hluma Ezra lalpa tho soi hi rilro tui puisana ka hruai kai che u a kongram muang ngai lawa kong ka siam sak che u a mosia ka hruai tir che u a in pui thiama aruna karwata engatan meiding ka pe che u a enjinga thil maktam tak kati a chuti chung po in min theihil ani lalpa engkim ti theya chuan heti hianati kaduat zia che uti lannan vahmim ka pe che u a in himnan ria buk ka siam sak che u a ma se aphun ringatin tuma in mel ma te ka ti boral po khan lom na chang in she heklo chumi atangin tun thlengin phunin bang lo thil tha akavu thin che u kha in theihil ta emni thalera in kallai khan in rel drama mi awa he thalera thi turin inga nge min hruai heta thi ai chuan ai kupta a boya om rangila a thazok tur in ti a in hri om tua room chu kalaina chu a cho atan angel te cho mana ka pe chu a in sem tur ram tha ka pe chu a alo dal tu chu kanan mi te Paris mi te Philistia mi te ka not chuaka inge ka ti le chuanang lalpa engkim ti theya chuan heti hianati thalera in omlaya tui akhak wanga tui hala an chia mi lo lai khan in mi soi chian na awangin in chunga mei karon tir lawa tuya thing ka pailuta tui chu alo tui ta a Israel mi te u intan enge ka ti ang Judami te u ka thu in du si lo namdang lama ka hoyanga kamia ka siamang anni chuan ka dan te an zomang mi nu chona wangin ka nu chon ve ang chu a zangai turin min ngen anga kangai lawang kanena tong trai ma ula kangai thalawang tual tha in tim mi alawa in mi tha te chisen in kuta akai nuang si a keini hoisan in ni lawa nangma ni nge in hoisan ani zo Israel aya namdang pa in afapa athlema nu in afanu naw om tu in a naw om chutiang bokin keipo in kami te ni turle ka fa te ni turin ka thlem thin che u a
in pathian le in pa kalo ni ange ti in arpui na no te a thlanwaya a opkhom angin ka opkhom thin che u a ma se tu na engtin nge ka ti ta kang ka hnol bawang che u in thoi na mi hlan po in ka hoisanang che u in kut te in thlathar te in sertan te enga ka ngai lo ka rong bol tu zol nei ka tir che u a ma se in mana in thata an ruang te in soisa a an thisen phuba chu in chunga kala ang lalpa engkim ti theya chuan heti hianati in temple chu rau sananita bu pol thli in alendar angin kalendarang chau nangmani angboka ka thupek an poisak lawa kadu lo zong an ti awangin in fa te thla an nei lawang in le lo chu namdang lo chhuak tur te ka pe anga minla shelo ma se mi ringang thil maklati sak ngai lo ma ila ka thupek an zomang zol nei te kha muve ngai lo ma se man layata an thu zertir thin ang khan an khosa ang chungmi te chu mal ka som nge ngei don an fanau te chu lomin an awang heng ho hian mi mungai lo na a an thinlung chung rela ka thu an pomang tuna pachan chang esra khochak lama tanga local te chu ente an chuan omania an hruai tu atan mi kan pek te hi ente abrahamate isakate jacobate hosiate amosate mikate zoelate zonate obadiate nahumate habakukate zephaniate hagayate zakariate malakia lalpa zolko anti te chu bungni na lalpa chuan heti hianati kami te hi boya ta ka hruai chhuaka ka rongbol tu zol nei te mangin thu ka pe a ma se an ngai thadu lawa ka thupek te chu an ngai saklo an hruai tu nu jerusalem chuan an hne na kalro u ka fa te u mangsan mei thai kani tak hi lom takin ka chom lian che u a ma se lalpa pathian laka in ti swala keipo in diklo ka ti chu in ti a ka chan ta che u ani hi ka ui em che u ani min mangsana mei thai mai kani ta si a intan enge ka ti theyang ka thuthlung an vong do ta si lawa annu in ati ang takbok khan heng mi te swal zia hretua tangro I thu chuan an mani ti boiro se annu chu ti hran ni sela anni po thla nei loin omro se ka thuthlung an husit veya nam tin reng zinga ka ti darang leichunga ta an hming bo ro se ichunga pike asuria miswal te ichen puya wangin nam swal te u sudom le gomra kha ka soi sakdan kha shereng ro u anram chu al kadra hlom le chirkang hlomin a khu zo tak kha chutiang chuan ka thu oi lo te ka ti thin Jerusalem lal na Israel te pek ka tum kha ka mi ni ta te ka peto don ti puang ro u Israel atangin ka mel ro puina kala sonanga kumkho a an temple tur Israel hauta na ka bos sai chu an hne na ka pe ang nun na thingrim tuin an khatanga na an tho angai lawanga an chaw ngai heklawang chu mi hun in nga chung a rei lo nan tong trai ro u tu na po ram chu in tan bos sai ani in pe ro u hretu atan van kola leipo ko ro kei pathian minunga hian swal ka ti bowa tha ka omtir to nuber Jerusalem ifa te pomro thu ro ina no te en kol angin lom takin en kolla pailo turin kalzertir ro keilal pa hian ka thlang che ani thana ta mi thi te ka kai thowanga ka ming pu te chu ka hasi a lausu fa patam taknu keilal pa hian ka thlang che ani puitur che in ka rongbol tu Isaiah le Jeremiah ka tiranga angin itan thing som pahni ra che sang sanga ra tui khur som pahni nuti tui le khoi zuwa luang le tlang lian pasari ros par le li par bom kha ka da tha a ka bua sai to ani chuta chuan ifa te lom na in ka ti khatang mei thai chanla panei lo te tanro re thei te pela fahra te humro saruak te sin tur pela chaklo te le re thei zwal te enkol ro sil ong te nuisu ram tui lei lo te humla middel te ka en na ro pui muturin pui ro ikul chunga tar te le thalai te vong him ro mi thi phum lo I mu chuan phumla a thlan chin chhia ro ti chuan mi thi te ka kai tho huna tho le na a chuan mun tha ka pe angche thaphang su kami te u in chol huna lo thleng do ne naw om tu tha angin in fa te en kol ula kong dika kai hroi ro u atu ama an bo tur ni lo an bo chuan amo ka phur ang che u an bo chuan amo ka phurang che u
buaina le har satna alo thlenin mang angsu midang an trapanga an lunga yanga ma se nang zong ihlimanga I hausa hle ang namdang te chuan an itsik ang chia ma se ichunga engma an ti theilawang kathil ti theina in a hlia khu ang chia ifa te shemhuna ta a chan hi mang Jerusalem nang le ifa te nen lom ro u keilalpa hian ka chandon si che u a thana ifa mu hil to te chu shereng ro keilalpa engkim ti theya hian za ka nga yanga thana ta leichung an phum bona ata chu kala chuakang kalo kalma chu ifa te pom thala tui khur nakang theilo ang ka khongai na le ngil nei na thu chu shil ro Ezra sinai tlanga kei Ezra hi sinai tlanga ka oma Israel te na kal turin lalpan mitira an na ka vakal chuan min lo hnara lalpa thupek chu an ngai thadu lo chu wangin nang ni zentel te na thu ka sei thung ani hi inin kawa in shathiam mayang kai shoi tur chu ubrampu chu tun hun atop nuwa alo kal mai dona lo thlir ro u kumkhwa in a ha chul tir don chu ani alal naram mal somna dong turin in pe ro u achatuan eng chu in chunga a eng kumkhwa to ang tun hun thimata hi tan chhuak ula a hmuak tu che ulom na ro pui tak chu chang ro u min chandam tu thu chu alanga ka puan hi lalpan amami chu arwata hlim takin lo lom ro u van hmuna om tura ko tu che u pathian chu lom tho shil ro u tho ula ding ro u lalpa chin chiana pu a arwai kil pui tu te chu en te u tun hun thim hi chu an chhuah san to a lalpa na ta puan var eng an sin to ani ti chuan o Jerusalem lalpa dan zom tu te lo lom la I na local tur lalpan arwat te chu an kim to e I lo kir se iti ifa te po an kim ta e lalparam chu lo thleng turin dila khovel siam ma a pathian thlan to ini te chu an thiang hlim theinan dil ro Ezra zai on tlanga kei Ezra hian zai on tlanga mi pui chiar sen lo lalpa fakatha sadual dual ka hmu a midang zong aya sang alaya tlangwal ding chuan choi moina lukhum a pe thewa ading lor lu mai ani monam ka ti em a heng mi te hi tu tinge an ni ti in angel chu ka zota heng mi te hi thi theina thuam hlipa thi theilo na thuam sinta te an ni hi lalpa ming pom tu te an ni a tuna choi moina lukhum le tum kaute ne tu an ni an tirnan an pe ani ti in min changa angel chu ka zot le a anlu a choi moina lukhum le tum kau pe tu tlangwal hi tu nge ni ka ti a angel chuan mi changa pathian fapa ani e khovela andam lain heng mi te hian ani chu an pomani ati a lalpa ming trana huai takading te chu ka fakta a angel chuan kalla lalpa thil ti makro pui tak tak I hmu te hi kami te shil ro mi ti a